Sungai Puntang tiara sini panah ke sabur. Like hambai press media nono enka tini sini sotro gulagati mondon bai oro mondon ni roni GS tonga sini mondon ni GS sini takut sonomoni diploma te kroksa ka sini mondon ni no sini GS takut Robindra Dotto te kroksa ka Sibajola district not ni General Secretary Sri Jonajatini from Gomindo Diploma. They are Sri Good Sobotiro, they Sini Sopti Kandara, Jotono Paileja. Ini ang Sunara Asumani Karonika Sung Buskanga Sini All India, Rajanata Party, the President, the Vinadani, Nidesh Bai. Sungkini Tripura Podes of High Soboka, Tripura Podes ni pore, Sini District Miawa Altonanka, District ni pore Sungkiniwa, Sini Bulagati Mondoli, Sini Bulagati Wa, so a community hall of Sunkinora Altona Payo, Tami Sulu Kara, Sheva Paki Managini, Poti Bosoro. Sini Barat Bosuni tabu je Perdana Menteri Narendra Damodar ni bini Asamen Sal bini Asamen Salangka 17 September প্রত্যেক 17 সেপ্টেম্বর এর bini Asamen Sal 17 সেপ্টেম্বর এঙ্কা আপলোতেই নাই ভারতবর্ষ প্রধানমন্ত্রী 2014 সাল ইসমি যে ভারতবর্ষ প্রধানমন্ত্রী মানে ইয়া বলো তিনি ভারতীয় জনতা পার্টির Sini Songotondo, Bini Asaman Sala, 17 September Simi, 2 October Zoranga, Mota Gandhi Asaman Sal Pojento, Sung Pondro Din Bepi, Sung Tiniwa, Seva Paki, Paja Krom Klaja. Enko Azaka Sini Buskanga, Sung Sotro Tarik, Montri, Northern Mudina Asaman Sala, Sini protected Jonazati area, protected Para, protected Bud Sopoti. Protected Chini Shopti Kandawa, Bina Asaman is Salas and Palidina. Abuni Bishinga Tabachin Guruto, or Ponder Dini Bishinga, Pusis Tarigo Inca, Chini Barat Bosuli, Kaisa Suno, the Barat Jonathan Partini, Jes Homsalana, Bini Pusis Tari September Inca, Chini Pondi Din Doelli, Asaman Sal Palidana. Because there October, October and the Chini, Barat Bosuli, Kaisa, Chini Barat Bosuli. Chini Mota Ganini, Bina Asaman Sala, Sung Palina. Ini Blackana Katung to Gotaminka, Sung Ulagati Mondo, Chini Jonazati area war, Blackana Sungtino, Northern Mudi in Harmumbai, Chini Somoto Blackana Hamilton, through Sung Kaito. Tino Azagavano, Sungtini protected Chini, Jaganu Kisha Ulakumakana, Jago, Barat Bosuni Bisungo, Jetabu. Osutur bos light have a Chadin man Barabasa. Mohai Podan Mundri gave him Maya for us. Podan Mundri over Noranda Mudi High, one of Podan Mundri, Sung Maya. Tabusini Zat Rockani Bagay, Sini Zonazati Rockani Bagay, Sing Uni Zopa Barat, Halami Rockani Bagay, Barat Zonata Party, Sini Podan Mundri Northern Mudino, Sunum Mukirna, Sunum Mutanga. Tini Nukha. Ozagawa Tangai Sung Ponor Dari. 15 তারিখ যে আগস্ট মাস স্বাধীনতা দিবস যে দিল্লি লাল কিলা যে ভক্তি বর্মা জায়গা ও জায়গা সিংগুখা প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী কক শাখা যে আদিবাসীর মানে ইন্ডিজিনাস ভূমিপুত্র যে জনজাতির যে জায়গা আর যে ইন্ডিজিনাস ভূমিপুত্র হানি বসাঙ্গে তুমি তিনি বাইরে নিজে আব লাল কিলা প্রধানমন্ত্রী ডাবুলি প্রধানমন্ত্রী ভারতবর্ষের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র দামোদর তিনি অজা বক্তব্য না সিনি কপাল নিবাগে সিনি সমাজ নিবাগে সিনি ওয়ানামাই সিনচা সিং তিনিও যে জাগো जों दिनै एकलब्य स्कुल खायनाय सिनि बुसाबोथोराव जों फरायनाय सुखुना गोबां मानसिनि जातनि बागै जागा दं आगरतला हाय जागा आगरतला अ जागो जिरो पयले ताबो सिनि लास्ट राजा
बिरबिर किसुर मुंगुइने बिनि एकटा चंबनि बसर सालांखा सिनि जाति बागै कोन देरसिन रक्षानि बागै सिनि दफा तिनि मानि थानाय जों त्रिपुरानो एडिसि बुमु जे एडिसि दंमोन दाबो बर्तमान डिस्ट्रिक्ट काउन्सिल दंमोन जों दाबो त्रिपुरा टेरिटरियल काउन्सिल जों दाबो मानानै अजा सुदा आसि जों टेरिटरियल काउन्सिल सिमिया एडिसि बुमु स्लाइ जाका सिमिया दिनै बदुबर बद्रिने जों नरेन्द्र मोदीनो जों उपहारि माखाइके नरेन्द्र मोदीनो जों हामबारि माखाइके नरेन्द्र मोदी जों स्वागतम मताका जों हामजमुरि माखाइके जों बरं बागै मुक्त मानाय जों बरं बागै जों थांसाङै फायनाय जोंनि बैसागुनि रावबो भबिष्यनि बागै जों गुसुखौ गाय फायनाय आबुनि बागैनो जत्तन कबो ताकुते बुक जों जत्तन मिलायनाय उनि जखा भारत हालामजों मिलायनाय भारत जनता पार्टी जों जत्तन फायनाय जोंनि मुक्ति मानानै बागै जों जत्तन थांसाङा फायनाय बागै आसुसायनि पकारिखौ जों हामबाय आरो सारखौ साननाखौ बेखौ बाहेर सारदों ना बोसोर नाहारमोन आबुखौ जों जत्तन नरेन्द्र मोदी दल मा फायनाय जत्तन जों भारतीय जनता पदबुआनो भोट मारानाय पदबुआनो भोट काइके जोंनो जों आशीर्वाद बायनो नरेन्द्र मोदीनो जोंनि 19 दफा भारतीय हाला जोंनि जनजाति आदिबासी मुक्ति मानाय जों थांसाङै दं माने जों स्वाधीन मानाय आसुना